2017. Film ini diklaim sebagai film paling menakutkan yang pernah ada. Dan film ini diangkat dari sebuah kisah nyata yang terjadi di Spanyol. Pada film horor berdasarkan kisah nyata ini menceritakan ketika mereka hendak memanggil arwah ayah Veronica dan pacar Diana yang sudah tiada. Sialnya, alat yang mereka... Nah, sebelum masuk dalam cerita, jangan lupa untuk subscribe dan nyalain lonceng terlebih dahulu. Kalau sudah, mari kita mulai cerita. Film dibuka dengan diperlihatkan seorang gadis bernama Veronica. Dia tinggal bersama ketiga adiknya yang bernama Luisa, Irene, dan Antonito. Mereka berempat, dia akan mengalami fenomena matahari. Dan sehingga pada guru-guru mengajarkan tentang itu kepada murid-muridnya. Sang guru menjelaskan bahwa saat itu akan terjadi sesuatu. Dan mereka meyakini bahwa pada saat itu juga kegelapan akan menang melawan cahaya. Dan sehingga menurut mereka, dan di saat itu lakukan pengorbanan. Ketika kelas selesai, semua murid dan guru naik ke lantai atas untuk melihat fenomena itu. Sementara Veronica dan kedua temannya, yaitu Diana dan Tana, yang ternyata mereka ingin mengadakan ritual untuk memanggil arwah ayah Veronica dan arwah pacar Diana yang sudah wafat. Tentu saja mereka melakukan itu orang-orang yang mereka cintai yang sudah meninggal. Lalu mereka menanyakan apa saja yang mereka pikir kepada papan Ouija itu. Dan tak lama, mereka dapat balasan dengan sebuah jawaban sebagai alat geraknya. Kita sendiri tahu jelas bahwa mereka berhasil memanggil roh yang ada berada di sana. Dan ternyata hal itu malah menjadi hal panas dan juga gelas yang tiba-tiba menjadi pecah yang menyebabkan jari Veronica menjadi terluka dan mengeluarkan darah. Kita sendiri tahu bahwa roh itu bukanlah roh jahat. Apalagi ketika Veronica pingsan dan kemudian tiba-tiba berteriak begitu kencang dan mengerikan. Singkat cerita, ketika Veronica sadarkan diri, dia tidak lupa untuk menjemput adik-adiknya yang akan segera pulang. Tapi suster kematian. Suster itu tidak bisa lagi melihat dengan kedua matanya. Tapi yang anehnya, suster itu seperti menatap Veronica dengan kedua matanya. Dan setelah itu, Veronica kemudian pergi ke kamarnya untuk menyimpan tas yang berisi papan Ouija itu di atas lemari. Lalu Veronica keluar dari kamarnya, tapi tanpa disangka yang jatuh. Dan itu ternyata adalah tasnya yang sudah diletakkan tadi di atas lemari. Ketika sudah diletakkan kembali, tiba-tiba tas itu terjatuh lagi untuk pusing. Kemudian dia menyimpan tas itu di bawah kolong tempat tidurnya. Dan bukan sampai di situ saja. Ketika Veronica makan bersama adik-adiknya, tangan Veronica bergetar khawatir atas keadaan kakaknya. Tapi tak lama kemudian, untung saja Veronica tersadar ketika Irene tanpa sengaja menumpahkan sekotak susu cair. Tapi di hari yang sama saat Veronica memandikan adiknya yang bernama Antonito, tanpa diduga Veronica mendengar suara gaduhan dari arah kamarnya. Yang ia kira itu bukanlah berasal dari mereka. Veronica yang penasaran, kemudian dia masuk ke dalam kamarnya itu. Tapi di sanalah pintu Veronica tiba-tiba tertutup sendirinya dengan kencang, yaitu Antonito yang dia tinggalkan di kamar mandi. Tapi untung saja pintu itu bisa dibuka dengan sendirinya. Lalu Veronica langsung menyusul adiknya di kamar mandi. Adiknya berubah menjadi panas dan mengakibatkan perut adiknya menjadi kemerahan. Di malam harinya saat Veronica sedang tertidur, tiba-tiba ia terbangun karena pintu lemarinya itu membuat Veronica mendekat ke arah lemari. Dan ternyata ketiga adik Veronica lagi bersembunyi dari sesuatu. Veronica yang menyadari bahwa ada seseorang mendekati dirinya, sesuatu di sana. Dan ternyata benar saja, di sana sudah ada makhluk yang merupai sosok ayahnya, yang mendekat secara perlahan-lahan sambil memanggil nama Veronica. Tak lama kemudian, tiba-tiba saja sebuah tangan misterius menarik Veronica ke atas kasurnya. Dan ternyata sosok ayahnya tiba-tiba berubah menjadi sosok makhluk hitam. Veronica lihat sangat kencang, dan ternyata kejadian itu adalah mimpi buruk Veronica. Singkat cerita, ketika sampai di sekolah, setelah kejadian itu Diana dan Rose tidak mau bermain dengan Veronica. Veronica yang merasa dijauhi teman-temannya, dia pun meminta izin kepada gurunya untuk ke toilet. Tapi ternyata Veronica malah pergi ke bawah tanah. Saat di sana Veronica melihat suster kematian yang pernah dia lihat sebelumnya. Entah apa yang dilakukan suster itu, tapi yang jelas sang suster itu mengetahui tentang apa yang terjadi kepada Veronica.
bahwa Veronica dan temannya yang memanggil roh waktu itu adalah bukan roh yang mereka inginkan, melainkan roh yang lain yang sedang mengincar tubuh Veronica. Dan sang suster berkata bahwa Veronica harus menjaga dan melindungi ketiga adiknya. Cepat atau lambat, roh jahat itu pasti akan segera menyakiti ketiga. Hal itu kemudian mencari cara untuk menanggal gangguan roh jahat itu dengan cara menggambar simbol yang dia yakini bahwa simbol itu bisa mengusir hantu yang ada di jendela. Tiba-tiba ada sosok makhluk hitam memasuki kamar adiknya. Tentu saja Veronica langsung bergegas lari ke kamar adiknya. Sesampai di kamar, Veronica hanya melihat adiknya kembali ke kamarnya. Ketika Veronica sampai di kamarnya, dia melihat ada sosok bayangan di dinding yang berjalan dan membakar penangkalan itu. Dan juga tiba-tiba mencegat kencang. Veronica yang mendengar itu, dia langsung berlari ke kamar adiknya. Veronica langsung menyelamatkan adiknya itu. Ketika Lucia terbangun, Lucia mengira kalau Veronica, dia menjelaskan kepada adiknya bahwa dia telah menyelamatkan Lucia dari makhluk hitam itu. Setelah kejadian itu, sang ibu pun pulang ke rumah, menyadari ada kejadian hal yang aneh. Lalu Veronica menjelaskan semua yang terjadi di rumah itu. Tapi sayangnya, sang ibu tidak percaya kepada mereka dan menyuruh mereka untuk tidur kembali. Dan setelah kejadian itu, lihat ketiga adiknya yang ada di atas kasurnya. Yang ternyata, tanpa diduga-duga, sang adik malah menggigit kulit Veronica sampai terluka. Yang ternyata itu adalah setelah terbangun, Veronica akhirnya tersadar bahwa pada saat itu ia mengalami menstruasi pertama kali dalam hidupnya. Tentu saja ia langsung membersihkan noda darah itu. Tanpa disangka, di bawah kasurnya terdapat noda hitam, entah karena apa. Bukan cuma itu saja, Veronica juga melihat di setiap tempat tidur adik-adiknya. Ternyata kemudian Veronica menemui Antonito. Kemudian dia bertanya tentang buku yang berserakan di lantai. Kemudian sang adik pun menjawab bahwa buku-buku itu dibawa oleh ayah. Dia mengetahui bahwa itu bukanlah roh ayahnya, melainkan roh jahat. Kemudian Veronica memberi saran kepada adiknya, jika melihat kembali sosok ayahnya, Antonito harus ayahnya, dan sambil memanggil-manggil kakaknya. Antonito yang mendengar itu, ia pun mengangguk-angguk menandakan mengerti tentang perkataan kakaknya. Keesokan harinya, dia pergi untuk bertemu lagi dengan suster kematian itu, untuk menanyakan bagaimana caranya agar mereka tidak diganggu lagi. Suster itu pun menjawab, untuk menghentikan gangguan itu, dikarenakan mereka belum sempat melakukan perpisahan melalui papan Ouija itu. Kini Veronica memanggil teman-temannya kembali untuk mengakhiri dari permainan Ouija. Sedang melakukan pesta kecil-kecilan, tentu saja mereka menolak permintaan Veronica. Veronica yang tidak tahu lagi mau berbuat apa, dia pun pergi menemui ibunya yang lainnya untuk segera pindah dari apartemen mereka. Tentulah sang ibu menolak permintaan aneh dari Veronica itu. Lalu, ketika Veronica di rumahnya, dia dengan nekat. Sebelum itu, sang adik menolak untuk memainkan itu. Dan akhirnya ketika Veronica meyakinkan adiknya, akhirnya adik-adiknya pun menuruti permintaan kakaknya. Antonito yang perlu menggambar simbol penanggalan setan itu. Tapi sayangnya, Antonito yang bosan menggambar simbol itu, dia pun menggambar simbol lain, di mana simbol itu adalah simbol pemanggil arwah. Nah, untuk mempersiapkan tempat pemanggilan arwah tersebut. Ketika semua sudah siap, mereka pun mulai bermain papan Ouija itu. Di sana Veronica, Lucia, dan Irene dan mereka. Di saat mereka memanggil roh itu, tiba-tiba sebuah pintu terbuka dengan sendirinya. Tentu saja Veronica dan adik-adiknya merasa terkejut dan takut. Veronica yang menjadi, tapi sayangnya sang roh malah menolak salam perpisahannya itu. Yang sehingga mereka kini menyanyikan sebuah lagu yang santai. Yang dikatakan bahwa lagu itu bisa mengusir, sang roh malah marah dan segera mengganggu mereka semua. Mulai dari pikiran tidak enak, dan terdengar suara barang-barang terjatuh dari luar ruangan mereka. Hal itu lilin yang menyala tiba-tiba padam sendirinya. Dan tiba-tiba papan Ouija mereka terbelah dua. Dan kemudian sebuah gelas yang menggelinding menuju arah kamar Veronica. Lalu Veronica yang hendak menyentuh kasurnya, tiba-tiba sebuah tangan muncul menarik tangan Veronica. Veronica kaget dan menjerit sekuat-kuatnya. Untung saja Veronica berhasil lari ke arah tempat adik-adiknya berada. Lalu menelpon pihak berwajib untuk segera datang. Di saat itulah sang adik Antonito berjalan ke arah pintu dan menatap sesuatu tangan hitam misterius itu. Veronica yang melihat hal itu, dia pun langsung berlari dan mencari-cari adiknya. Ternyata adiknya sudah berada di dalam kamar mandi. Veronica untuk segera keluar dari rumah itu.
Saat mereka sampai di pintu keluar, adik-adik lainnya menanyakan kepada Veronica di mana Antonito. Di saat Veronica melihat Archer, lalu Veronica meminta kedua adiknya untuk keluar terlebih dahulu. Lalu dia mulai mencari Antonito di dalam rumahnya. Dan ternyata Antonito masih di dalam kamar mandi yang lagi bergerak ke arah tirai itu. Tapi sayangnya, Veronica harus terpental oleh sosok hitam itu. Sementara itu, Antonito langsung berlari keluar dari kamar mandi. Ia untuk bersembunyi. Di saat itu, Antonito sedang menutup kupingnya dan memanggil nama Veronica. Tentu saja Veronica mengajak adiknya untuk segera keluar dari rumah mereka. Namun, di sini Veronica baru menyadari bahwa selama ini sang iblis sudah memenuhi tubuhnya. Dan semenjak awal, ternyata Veronica yang mencekik Lucia, dan begitu ternyata itu adalah perbuatan Veronica sendiri tanpa diketahuinya. Dan di saat itu Veronica melihat ke arah cermin. Ternyata benar saja, dia tidak melihat tubuhnya, melainkan kemudian Veronica mengambil pecahan cermin itu, kemudian dia menusuk lehernya sendiri, yang bertujuan untuk mengakhiri hidupnya bersama roh jahat itu. Ia berharap lagi. Dan di saat bersamaan, sang inspektur sudah memasuki kamar Veronica. Petugas itu melihat tubuh Veronica yang melayang sendirinya, dan kemudian terjatuh tidak sadarkan diri Antonito dari dalam lemari itu. Setelah itu, sang petugas membawa tubuh Veronica keluar dari sana. Sang ibu yang melihat bahwa Veronica yang lagi sekarat, dia pun sementara itu sang inspektur melihat sebuah foto Veronica di lantai, dan tak lama kemudian foto itu terbakar sendirinya di bagian wajah. Hal itu menandakan bahwa Veronica selesai. Film ini diklaim sebagai film paling menakutkan yang pernah ada. Saran saya untuk teman-teman menonton film ini ya, karena banyak hal-hal yang mengerikan dan membuat jantung berdebar-debar, seperti Mimin alami saat menonton film ini. Ketika Mimin menontonnya, Mimin lalu jelas penampakan-penampakan dan adegan-adegan yang membuat jantung berdebar-debar. Ya, segitu saja untuk video kali ini. Kalau teman-teman menyukai, jangan lupa like dan subscribe di video berikutnya. Salam dari Gerai Film. Jangan lupa untuk subscribe dan nyalain lonceng terlebih dahulu.